Awe nos ta prepará e hóbennan den parti práktika pa loke ta tantu idioma, den kaso aki papiamentu, i tambe e parti di sirbi pa loke ta horeca, e asistentenan di horeca. Kuantu alumno ta partisipá na esun di horeca i kuantu na esun di papiamentu? Pa esun di horeca e klas ku t'ei awor aki ta mas o ménos 15 studiante. Anto pa esun di horeca e ta dependé pasobra tin studiante ku ta manera nan ta bisa hal in, pero tambe tin e klas ku ta di kuido i servisio ku tambe ta partisipando. Mas aleu nos a puntra señor Koeiman kon a bai ku e reakshon di e alumnonan. Pa na momento ku nos a hasi e e kursonan públiko manera bo ta bisa ku nan a inskribí e e akohida tabata basta grandi, nos a purba mantené tòg na un un kantidat limitá pasobra di mes nos espasio ku nos tin no ta asina grandi, pero sí mi por bisa ku di kuminsamentu te ku awor aki di eksperensia e grupo a keda grandi. Tambe nos a puntra señor Koeiman ku si e intenshon ta pa reklutá mas alumno. Sí, awor ki nos ta den nos luna di kampaña kaminda nos ta ban kuminsá hasi propaganda i informá tur e personanan di Boneiru ku forma ta bai habri inskripshonnan di manera ku bo por pasa hasi bo inskripshon pa bo por kuminsá e kursonan nobo na ougùstùs.